Ua liliu! Ua liliu tau hua he ko e ʻalo taki moana ē ko ia vele ngane. ʻOku ou fakatulou atu ki he ʻi ai ʻo e fihituʻu taʻengata ʻo e ʻunivēsi. ʻOku ou fakatapu atu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, ki he matakali, tefito ki he matakali Ngunnawal, pea Ngambri ʻoku ʻanautolu ʻa Kenipela ni, ʻoku ou mafahohaʻa atu mei he maʻananga ʻa Kenipela. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi, ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ka ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni. Meʻa heni pea mo hono kāinga ki he ngaahi haʻa ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, kau taki lotu, pea mo e kau taki, pea mo e Tonga kotoa pē he tapa ʻo e kolope. ʻOku talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē ki he Loʻau University, ʻUnivēsiti Loʻau, pea mo e mau polokalama ko eni ʻoku ʻiloa ko e Okooko ʻa Loʻau. Ko ʻetau kaveinga tefito ki he efiafi ni, ko e konga fakaʻosi ia ʻo e fefolauʻaki mo e tāufehikiʻaki ʻa e kakai Tonga talu mei onoʻaho. Pea ʻoku ʻi heni ʻa Luseane Tuʻitanakau Lafitani, ke ne tataki atu ʻema polokalama, pea te u toki tānaki mo fai ha ngaahi fehuʻi ʻo ka fiemaʻu ke ma fakaʻosi ʻa ʻetau haʻu e kaveinga ko eni ʻoku tau aʻu mai eni ki heʻetau nofo ʻi muli ni ʻi he ngaahi fonua Uēsite mo ʻĪsite. Kae kehe te u ʻoange kia Luseane ke ne kamata pea mo hoko atu pea ma toki, tau toki fononga ai pē. Mālō ʻaupito Luseane. Mālō Siua. Te u hūfanga atu he fakatapu, ngaahi fakatapu kuo ʻosi ʻaofaki he pongipongi ni, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni ʻa e Okooko ʻi he pongipongi ni. Naʻe kamata mai foki e ngaahi polokalama ko eni ʻaki ʻetau talanoa ki he fehiki holo ʻi Tonga, pea tau hiki holo ʻi he Pasifiki, fefolauʻaki, pea ko eni kuo tau aʻu mai eni ki heʻetau hiki mai ki muli ni ki he ngaahi fonua muli, ʻo hoko atu ʻetau moʻui mo ʻetau fānau mo e community. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou fie ʻomai he pongipongi ni ke fai ʻaki ha talanoa, ko e ngaahi uesia kia tautolu kakai Tonga ʻi heʻetau hiki mai ki muli ni, fonua muli. Pea neongo ko e fonua muli kehekehe ange ko ʻAositelēlia ko eni ʻoku mai ai, ko Nuʻusila, ko ʻAmelika, ko Pilitānia. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi faitatau ʻaupito kia tautolu he ngaahi palopalema, pe ko e ngaahi uesia kia tautolu mo hotau ngaahi fāmili mo ʻetau fānau ʻi heʻetau hoko mai ko eni ki muli ni. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie ʻomai ke fai ʻaki ha talanoa ʻi he pongipongi ni mo Siosiua. Mālō. Mālō ʻaupito Luseane, pea ʻoku ou tui kuo mahino atu naʻa ma talanoa he konga ʻuluaki, konga ua, pea ko e konga fakaʻosi eni. Ka ko e hangē ko e fakamatala ko ē ʻa Luseane, ʻoku ma haʻu eni ki he ngaahi liliu, mo e ngaahi palopalema kehekehe, uesia, mo e ngaahi meʻa foʻou ʻoku hoko kia kitautolu heʻetau nofo muli, tefito ʻi heʻetau nofo ʻi he sōsaieti Uēsite pea mo e ʻĪsite. Pea ko hono moʻoni Luseane ʻoku hoko ʻa ʻetau ō mai ʻo nofo heni kuo tau haʻu tautolu ia mei he faʻunga ʻo Tonga, ʻoku kehe ʻa hono ngaahi meʻa mei he faʻunga ʻo eni. Pea ko ʻetau ō mai ʻo nofo heni, tau haʻu mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo Tonga. ʻIkai ke tau toe anga maheni tautolu heʻetau nofo fakataha ʻi Tonga, ʻi hotau kolo, pe ko hotau feituʻu ʻi Nukuʻalofa, ʻi he laulau taʻu, laulau senituli ngaahi feituʻu ʻe niʻihi, tau felaʻanga, tau ʻilo hotau houʻeiki, tau ʻilo e kakai, kau tauhi fonua, tau ʻilo e hā mo e hā mo e hā mo e fakaikiiki. ʻA tau mai ko ē ki muli, ko e foʻi nofo foʻou ʻaupito ia. ʻIo. Pea ʻoku haʻu leva e kakai mei he ngaahi feituʻu kehekehe, pea ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, ʻo tau nofo fakataha, pea tau fakatupu ʻe tautolu e ʻū meʻa foʻou lahi, neongo ʻoku tau pupuke mai ʻa fufula ʻa e ngaahi meʻa motuʻa. Ē? Mahalo ko e talanoa he pongipongi ni ʻe fai ha talanoa ki heʻetau ngaahi fokotuʻutuʻu foʻou ʻa tautolu ʻi heʻetau hiki mai ko ē ki muli ni. Pea ko e lahi ʻa tautolu, ko ʻetau hiki mai ki heni naʻa tau nofo motu, pea tau nofo ki ʻuta ʻi Tonga. Pea ko ʻetau hiki mai ko ē ki heni, kuo foʻou e meʻa kotoa ia. Ko e fonua hangē ko e fonua ko eni ko ʻAositelēlia. ʻOku lau foki ʻa ʻAositelēlia ko e fonua tokolahi taha heni e kakai kehekehe. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku moʻoni e talanoa ko ia. Ka ʻoku hangē ko ē ʻoku fakafofongaʻi ʻi he fonua ko eni ʻa e matakali kehekehe tokolahi ʻaupito ʻi māmani. ʻA ia ʻoku nau pehē ko e most multicultural society eni ʻi māmani. Pea ʻoku proud ʻaupito pē ʻa ʻAositelēlia heʻene pehē ʻoku ne talitali lelei ʻa tautolu mei he ʻotu motu kehe mo e ʻū fonua kehekehe ʻo māmani, ke tau omi ʻo kamata ʻetau ngaahi moʻui heni ʻi ʻAositelēlia. Ka ko ʻeku sio ko ē ki he, ko ʻetau hiki mai ko ē ki heni. Tau hiki mai tautolu ki heni, ʻoku ʻikai ke tau hiki mai mei hotau tuʻi. Ē, pea ʻoku siʻisiʻi ha feituʻu ia ʻi he ʻuluaki fai mai ʻa e hiki. Hangē ko ʻetau sio ki ʻAositelēlia, mahalo ko e 60, 50, naʻe kamata ai ko ē ʻo omi ko ē ki heni. ʻA ia ko tautolu pē ia, kakai naʻa tau hiki mai ki heni. Naʻe ʻikai ke tau hiki mai tautolu mo hotau houʻeiki ʻi hotau kolo, pe ko hotau tuʻi mo e houʻeiki ko ia. ʻIkai, ko tautolu pē. ʻA ia kuo pau leva ke tau fakanofonofo lelei ʻetau kiʻi nofo, ke lava ke maʻu e fokotuʻutuʻu ko ē ʻa Tonga, ʻetau nofo ko ē ʻi Tonga. Pea ʻoku taimi niʻihi ia ʻoku kiʻi, hangē ko e kiʻi fakaoli, pea ʻoku kiʻi fehālaaki he taha naʻa tau anga he nofo mamaʻo ko ē meia nautolu. Tau anga pē foki he nofo nau ʻaofinima ʻo tuʻutuʻuni mai pē ki heʻetau meʻa ko ē ʻoku fai. Ko ʻetau kiʻi hū mai ko ē ki tuʻa, ʻoku tau nofo feinga leva ʻi heʻeku anga ʻi heʻeku lave, ke tau feinga ke tau hanga ʻo imitate pe te tau hanga ʻo feinga ʻetau nofo ni ke tatau mo ʻetau nofo ko ē ʻi Tonga. Pea ʻoku lahi e taimi ia ʻoku kiʻi fehālaaki. Lahi e taimi ia ʻoku tonu ʻaupito. Pea ʻoku mahalo ko ʻene tonu ʻaupito ki he kakai tonu mei he ngaahi feituʻu ko ē ʻi Tonga mo e houʻeiki, ʻoku nau ō mo fokotuʻutuʻu fakalelei pē ʻetau kiʻi nofo ʻi heni. ʻA ia mahalo ko e neongo ia ka ko e ʻuhinga pē ia, ko e anga pē ia ʻo e migration pe ko e fehikitaki pe ko e hiki holo ʻa e kakai ʻo māmani. Ngaahi palopalema pē ʻoku experience ʻe he kakai kehekehe ʻo māmani. He ko ʻetau ō mo faʻu foʻou, fokotuʻutuʻu foʻou. ʻIo, ko e, kātaki. Hangē ko e talanoa, te tau sio leva ki he, ko ʻetau sio ko e toʻu tangata eni ʻe fiha. Hangē ko e sio ki ʻAositelēlia. Mahalo ko e toʻu tangata eni hono tolu pe fā ʻoku ʻi heni. ʻOku kei tatau pē ngaahi palopalema mo e ngaahi uesia ki he ngaahi fāmili ko ia mo ʻenau fānau. Fānau naʻe fāʻeleʻi pē ia heni muli ni. ʻOku nau toe talanoa pē nautolu e fānau ko ia, ʻoku ʻi ai pē palopalema ia ʻi heʻenau moʻui, ē. ʻIo, he ko e meʻa mahuʻinga ē Luseane naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai. Ko e foʻi liliu, ko e ʻalu mei he ʻātakai kehe, pe motuʻa, ki he ʻātakai foʻou, pe ko e ʻātakai ʻoku toe kehe ia. Ē, pea ʻoku talanoa ki ai ʻa e ngaahi fakatotolo mo e ngaahi vavanga ko ē ki he migration, pe fefolauʻaki, fehikitaki. ʻOku faingataʻa ʻaupito pē mei he tukuʻau ʻa e hisitōlia ke tau haʻu ki ha foʻi feituʻu pea tau feinga ke tau adapt, ke tau felāanga. He ko e hangē ko e poini ko ē naʻa ke ʻomai ʻanenai. Tau mai tautolu ia mei he foʻi faʻunga mahino. Mahino meʻa kotoa. Mahino kinautolu naʻe maʻu meʻa, mahino kinautolu naʻe ʻikai ke nau maʻu meʻa. Mahino kinautolu naʻe ngaahi fāmili ako, ngaahi fāmili naʻa nau taki he lotu. Mahino e ngaahi fāmili naʻa nau muimui ki he ngaahi fāmili ko ia. Mo e hā, mo e hā, mo e hā. Ko ʻetau foʻi ō mai. Talamai ʻe tautolu ko eni ʻoku kehe ʻaupito e foʻi tōʻonga moʻui fakapaʻanga, fakamatelie, fakapolitikale, mo e hā fua. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻoku tau fai tatau, pea ko e foʻi fefaʻuhi ko ia, Luseane, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua. Hangē ko ʻeku lau e fakaʻosi, Luseane, kae tuku atu. Hangē ko e talanoa. Tau ō mai ko ē kimuʻa ʻetau mātuʻa pe ko ʻetau fanga kui he hiki mai ki muli ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi palopalema ʻoku lava mo ʻolia atu pe mole. ʻI ai e ngaahi palopalema ʻoku hoko mai pē ia kia kitautolu, mo ʻetau fānau, mo ʻetau fanga makopuna. Ko e ngaahi palopalema naʻe tupu hake heni, mo e ngaahi palopalema ʻoku ʻikai pē ke tau fakatokangaʻi ʻe tautolu ke tukuange atu ʻoku nau fakatupu e ʻū palopalema foʻou, ē? ʻIo. He ko e lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e kakai ko ē kuo nau hiki mai, pe kuo nau fokotuʻu fāmili heni, pe kuo lalahi ʻenau fānau, pe toe fānau ʻenau fānau ʻi heni. ʻOku hangē ko ē ʻoku ʻikai pē ke mole atu e ngaahi palopalema ʻe niʻihi. Ko e ʻuhinga ko e hā? Mahalo ko e ʻuhinga ko tautolu ko ē naʻa tau fuofua aʻu mai ko ē ki heni, naʻa tau faingataʻaʻia, ē? Talanoa lahi e ʻuluaki hiki mai ko ē ki heni, ko ʻenau māvae mo ʻenau ngaahi fāmili Tonga, nau ō mai toe kamata foʻou. Ko e kamata foʻou ko e meʻa ʻoku ʻikai ke easy, ke faingofua. Ko e kamata foʻou ha meʻa ko hono toe langa e hā, ko e ʻai e ʻapi. Ko e ʻai e fetuʻutaki mo e ʻapiako, ko e fetuʻutaki mo e health, mo e moʻui. Fetuʻutaki mo e meʻa kehekehe, ko e kumi hoto kiʻi potu siasi. ʻOku kei palopalemaʻia pē ʻetau nofo muli ni ʻi he meʻa ko ʻetau ō mo fokotuʻu hotau kiʻi siasi. Ko e ʻuhinga ke tau manatu ai ki Tonga, pea tau lata, pea ʻomai tautolu ke tau feʻofoʻofani. Lahi ʻaupito ʻa e ngaahi palopalema ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi pē ʻe tautolu ʻi muli ni. ʻA e fokotuʻu e siasi, ʻoku ʻikai ke maau, fokotuʻu hake siasi, ʻoku ʻikai pē ke maau. ʻA ia ko e ngaahi ongoing palopalema ia, mahalo ʻe toutou hoko pē, he ko e ʻuhinga pē, ko e palopalema ia ʻo e migration, pe ko e fehikitaki holo. He ʻikai ke toe ʻosi ia, neongo ko e toʻu tangata ʻe fiha ʻemau ʻi heni, ʻoku ʻi ai ʻemau fanga makopuna, ʻoku te toe sio pē kita ʻoku ʻi ai pē meʻa naʻa ʻoku siʻisiʻi ange uesia ʻi heʻeku fakakaukau, mo ʻeku fakatokangaʻi, ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e palopalema. Pea ʻoku tau fiefia maʻu pē, ko ʻetau fakataha pē, ʻoku tau fiefia. He ʻoku tau pōtalanoa ʻi he lotu pe ko e hā ha meʻa ʻoku fai ʻi muli ni. Ka ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi meʻa heni ʻoku tau moʻua pē ki ai ko e ʻuhinga ke ʻai ke tau lata ʻi he fonua ko eni. Ko e ʻikai pē ke ʻi ai ha kiʻi potu siasi ʻoku tau taʻelata tautolu, ē? ʻIkai pē ke ʻi ai ha kiʻi fakataha ʻa e kau Tonga heni ʻoku taʻelata tautolu. Pau ke tau ō tautolu kumi pe ko fē ha kiʻi feituʻu ʻoku tau fakatahataha ai ke tau pōtalanoa pē ki Tonga. ʻIo, ko ʻetau folau mai, Luseane, ē? ʻIkai ke tau hiki mai tautolu mo ha meʻa, ē? Ke pehē ʻoku tau fetukutuku mai e potu siasi, ʻetau haʻu he vakapuna. Pe ʻoku tau fetukutuku mai ʻetau kalapu kava Tonga, pe ko ʻetau kolisi tutuku. Ka ko e hangē ko e poini ko ē ʻoku ke talanoa ki ai, ko ʻetau ō mai, kamata mai ko ē he 60 mo e 70, faingataʻa pē ʻetau feinga ko ē ke mahino e ʻātakai ko eni. Naʻa tau fanongo talanoa pē, hearsay, ē? Naʻe teʻeki ai ke tau ʻi ai ha TV mo ha meʻa mo tau sio mai ha internet pe fēfē mo. Fanongo talanoa pē mo e sio he newspaper, sio faiva atu he ʻū meʻa. Pea ko ʻetau foʻi haʻu, kehekehe tefito e foʻi tōʻonga moʻui, ko tautolu fakatuʻi, fakaehouʻeiki, fakaekāinga, tau mālie ki he sōsaieti ʻoku ʻikai makatuʻunga he fakatuʻi neongo ʻoku nau ʻulu ki he tuʻi. ʻOku ʻikai ke makatuʻunga ia he tuʻu fakaehouʻeiki. Pea ko e ngaahi foʻi māfiunga ko ia. Ka ʻoku tau fata mai ʻi hotau ʻatamai mo hotau loto ʻa e ʻū meʻa. Hangē ʻo fokotuʻu siasi, naʻa ke ʻomai e fakatātā ki ai. He ʻikai pē tuku e fokotuʻu siasi ia he ko e konga ia ʻetau moʻui. Pea he ʻikai pē tuku e kē ia ʻi he fokotuʻu siasi, he ko ʻene taʻefakafiemālie, ko e palopalema ia ko ē ʻetau nofo muli, ko e palopalema, ko e meʻa ʻoku lelei, ka ʻoku ne toe fakatupu e palopalema, ko e fokotuʻu siasi. Te tau fokotuʻu he ʻuhinga lelei. ʻUhinga lelei ʻaupito. Ka ʻoku tau palopalema pea tau kē ai. ʻOku lelei e fokotuʻu kalapu kava Tonga, ka ʻoku tau palopalema pea tau kē ai. ʻOku lelei e fokotuʻu kolisi tutuku, ʻoku tau palopalema. ʻA ia, ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ai pē ke lava ia ʻo liliu hangē ko hoʻo talanoa Luseane, ē? He ko ʻeku sio ko ē Siua, naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi palopalema ʻi Tonga ʻi he ngaahi siasi, ka naʻe lava pē ʻo control, ē? He kau taki ko ē ngaahi siasi lalahi ko ē ʻi Tonga. Ka ko eni foki ʻoku tau ōmi, ʻoku ʻikai ke tau ʻomai e kau taki ko ē. Tau ōmi pē ʻo fokotuʻu hotau kiʻi potu siasi, fokotuʻu honau ngaahi taki. Pea ko e vale pē ko ē ʻoku loto mamahi e kiʻi siasi ia ki hono ngaahi taki, pea toe fokotuʻu hake e kiʻi meʻa ʻe taha, mo e kakai ʻe taha. Ka ʻe pehē pē ia mahalo ko e anga pē ʻoku ʻi ai ʻa e effects ʻa e mou talanoa ko ē kau ako ke nau fakatotolo. Naʻe ʻi ai hono effects he ʻuluaki ō mai, uesia. Pea ʻe kei hoko pē ia, he ko e anga pē ia ʻo e ʻalu mei he toʻo feituʻu tupuʻanga. ʻE kei hoko pē ka leva ko e te foki atu pē. Ko e tau foki, ko e tau tau ʻi Tonga, he? Ko e tau foki atu pē Siua ʻo fokotuʻutuʻu fakalelei tautolu, he? Ko e ke toe ʻi ai e pē maʻa, ko e kātaki mo ʻoku ou, ʻoku ou taki he kiʻi siasi ko eni. Pehē mai e kau taki e siasi, ʻe kātaki koe ʻo aʻu mei ʻAositelēlia ʻalu ʻo tangutu he tafaʻaki ko ē. Ko e tau ō atu pē ki Tonga, tau ʻiloʻi hotau tuʻuʻanga. Feituʻu ke tau ō fai ʻetau hā ki ai, tau ʻiloʻi hotau houʻeiki mo hotau tuʻi mo e kau taki. All clear, eh? No questions. ʻOku ʻikai ke toe ha no, ʻe kei e meʻa ia ko ē Tonga. Pea ko e tau haʻu ko ē ki muli, ko e foʻi poini mālie ia Luseane ʻoku ke hanga ʻo ʻohake. Ko e mafuli ko ē ʻa e faʻunga fakasōsiale, fakapolitikale, fakamatiliale, fakaʻekonōmika mo e hā fua. Pea ko e tau ō mai foki, ʻoku ʻikai ke tau ō mai foki ʻo nofo ʻaupito heni, ē? ʻIo. Kapau naʻa tau nofo ʻaupito heni ke pukepuke tuʻumaʻu hotau ngaahi tuʻunga ko ia. ʻIo. Ka tau ō mai foki ʻo nofo heni, kātaki. Pea tau toe foki. Ē? ʻA ia ko kita ʻoku te pehē ʻoku te paʻafā heni. Te foki atu kita ki Tonga, ʻoku ʻikai ke te toe paʻafā kita ia ai. Ē? Fā pā. ʻOku te fā pā kita. Ē, ka ko e foʻi mafuli ko ia ʻoku mālie. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie, he ʻoku te feinga leva ke kei pukepuke ha faʻahinga founga, ʻa e foʻi paʻafā ʻi muli ʻi Tonga. Ē? ʻA ia kiʻi faingataʻa. Pea ʻoku kiʻi faingataʻa, pea ko hono ngaahi founga nai, ko e founga ʻe taha, ko e te feinga ke fakamole lahi ʻete paʻanga, ke fakatokangaʻi kita. Pe ko ʻete, ʻE ko e meʻa foki ʻetau ō ki, kātaki Siua, ʻetau ō ki muli ni. ʻI heʻetau feinga ko ē ke tau liliu mo tau lata he fonua ni. ʻOku tau fai e meʻa e fonua he, tau ō ngāue, maʻu ʻetau kiʻi tola. Pea te ʻalu ʻo ako, maʻu hoto mataʻitohi ʻe fiha, ē? ʻA ia pea te ongoʻi leva kuo te lavaʻi ha meʻa, ē? Te lava meʻa he ʻikai te paʻanga. Te ʻalu ko ē ki Tonga mo hoto, hangē ko e lau ʻa Siosiua, mo hoto paʻafā. ʻOku ʻikai ke pehē mai ʻe Tonga ia pe ko e hā hoto paʻafā, ē? Pehē mai ʻe Tonga, ʻosi fokotuʻutuʻu eni ia. Ko moutolu ko e meʻa mou tangutu ki he tafaʻaki ko ē. He kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ʻetau meʻa, ʻetau tuʻi mo e houʻeiki mo e kakai ʻi heni. ʻOsi ʻi ai e ʻū tuʻunga ia ai. ʻOku ʻikai ke tau toe ʻalu tautolu ʻo feinga ke tau hū atu he tuʻunga ʻo hai. Ka ʻoku taimi niʻihi ʻoku tau feinga leva ʻi heʻetau ō atu mei heni. Feinga ʻaki ʻetau paʻanga, ē? Meʻa lahi ʻoku tau feinga ʻaki ki Tonga. Ko ʻetau paʻanga, mo hotau kiʻi tuʻunga ko ē naʻe maʻu ko ē heni. Tau feinga ko ē ke tau hū atu ko ē ke fakahūhū atu ke tau hao atu ha kiʻi tuliki. He fuʻu fokotuʻutuʻu ko eni ʻa Tonga, ē? ʻE ʻoku mālie foki Luseane ko e tau ō mai, naʻa tau ō mai ko e fakakaukau ko e tau ō mai ʻo ako. ʻIo. Ko e taumuʻa tefito naʻe ʻasi mai he 70, 80. Tau ō mai ki he ako, tau ō mai ke lelei ange ʻetau moʻui fakasōsiale mo fakaʻekonōmika. ʻIo. Ē? Pea tau ō mai ko ia, ʻo fakafetaʻi, lava atu ha niʻihi, ʻo tekeʻi ʻa e foʻi tafaʻaki ko ia. Fakaʻekonōmika. Tekeʻi e foʻi tafaʻaki fakaako. Pea lahi taha leva tautolu ʻo ngāue, ʻo tau fakatupu, fakamatelie kitautolu, pea maʻu ai hotau ngaahi tuʻunga, lelei, lava ʻetau tokoni ki Tonga. Ka ko e foʻi taimi ko ē ʻoku ta talanoa ki ai Luseane ʻa e mālie, ʻi heʻetau fengāueʻaki, heʻetau nofo ʻi he fonua muli ʻoku tau ʻi ai pea mo Tonga. Pea mo ʻetau nofo ko ē heni. Toe hoko foki e ngaahi fepaki ʻa heni Luseane, ē? ʻI heʻeku fakatokangaʻi he fakatotolo naʻa ku fai ki hoku master, mo e ngaahi fakatotolo pē kuo fai. ʻA ia ʻoku pehē ni. Ko e tokotaha ko ē naʻe houʻeiki Tonga, haʻu ia ki heni kuo haʻu e tama taʻehouʻeiki ia, ʻo ngāue ia lahi ange ʻene paʻanga, ʻo kamata ke ʻi ai hono ivi fakahouʻeiki ʻona ʻi muli. ʻOna pā. Ē, ʻi ai hono pā fā ʻona. Haʻu leva mo e tama ia naʻe ʻikai ke sai ʻene ako, pe ko e fāmili naʻe ʻikai ke sai ʻenau ako, fai ʻenau ako, ʻo maʻu ʻenau ngaahi mataʻitohi mo e meʻa, nau maka pē hake nautolu, ē? ʻA ia ko ʻeku poini, ʻoku ʻalu hake e faʻahinga, tuʻu maʻu e faʻahinga, ʻalu hifo e faʻahinga ki lalo, pea ko e fetōkaki fakasōsiale mo fakaʻekonōmika mo fakaako ko ia, ʻoku ne liliu ai ʻa e anga ʻetau fakakaukau mo ʻetau nofo heni, pea pehē foki heʻetau foki ko ē ki Tonga. Ē? He ko e ngaahi liliu ia ko ē ʻa tautolu heni. Ko e liliu pē ia ʻa tautolu ʻi muli. He ʻoku ʻikai liliu ʻa Tonga ia. Ko Tonga ʻoku kei tuʻu pē ia ʻi heʻene fokotuʻutuʻu maau. Pea ʻikai ke liliu ia. ʻOku tautolu ʻoku tau feliliuaki heni ʻo ʻalu hake, ʻalu hifo ē. Ko Tonga ʻoku ʻosi mahino pē tuʻi, mahino e houʻeiki mo e nōpele, mahino e siasi mo hono kau taki, mahino e meʻa kotoa. Ko siʻi tautolu eni hangē ha fanga sipi hē ʻi muli ni, ē? ʻOku pehē hake, ʻoku pehē hifo ē. Ka ʻoku tau anga pē tautolu ki ai. ʻOku ʻalu atu eni meʻa ē, ʻoku tau anga tautolu ki he pehē holo ʻa hotau community, ē? ʻA ia ʻoku hangē pē ha meʻa pē ia, ko e meʻa faka-migration pē ʻa tautolu, ʻoku ʻikai ke tau toe lava ʻe tautolu ia ʻo liliu, ē? Neongo ʻetau nofo heni ʻo ko e taʻu ʻe fiha. ʻE kei Tonga pē, Tonga pē, kei migratory pē ʻa e tokotaha ko ē naʻe haʻu mei Tonga. Ē? Kapau ko e ako, pea te foki atu ki Tonga, pehē mai leva ʻe Tonga, haʻu koe Sione ki hē, mo hoʻo ako, nofo ki hē, ʻalu atu pē ia ʻoku fokotuʻutuʻu mai pē. Ko tautolu eni, ʻoku tau haʻu taimi ni, ʻoku tau longoaʻa, ʻoku tau pehē, ko au eni naʻa ku ako pea ʻoku ou poto. Pe ko au eni ʻoku ʻi ai hoku houʻeiki pea ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻalu, ke mou tala mai, pe te mou hanga ʻo fokotuʻutuʻu fakalelei ʻetau nofo. ʻOku ʻikai ke pehē nofo ʻi muli ni. Te ʻalu atu kita ki ha community kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ʻe nautolu haʻanau kiʻi meʻa. He ʻikai ke te ʻalu atu kita ia ʻo feinga ke uesia nautolu, he ʻoku nau pehē mai nautolu ka, ko mautolu eni mau, pehē pē mautolu ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻetau imitate ʻetau nofo ʻi Tonga, ʻi heʻetau feinga ko ē ke fokotuʻutuʻu hotau kiʻi community, pupunga kakai ko eni he fanga kiʻi feituʻu pe ko e fanga kolo lalahi ko eni ʻAositelēlia, Nuʻusila mo ʻAmelika. Pea pehē pē ia, pea ko e fokotuʻutuʻu ia ʻoku fakasiasi, ē? ʻI ai e ʻū cities, ʻū kolo lahi ʻi ʻAmelika, fokotuʻutuʻu ʻaki pē siasi. Ē? Ko e siasi ko ē ʻoku mālohi he feituʻu ko ē, ko nautolu te nau puleʻi e feituʻu ko eni. ʻOku ʻi ai pē hono moʻoni ʻona he ʻoku nau ngāue lahi. Ē? Ke nau nofo he fonua, pea nau contribute ki he fonua, pea nau contribute ki Tonga. Ko e neongo ʻetau meʻa, ka ko e meʻa pē ko ē ʻoku tau fai ko ē ʻoku, heiʻilo pe kuo ongoʻi mai ʻi Tonga, ʻetau laku paʻanga ki Tonga. Ko ʻAositelēlia, ʻoku ʻova he 300 miliona, ʻa ia ko e 3 piliona ʻi he taʻu ʻoku lī atu mei heni. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke tau ō atu pea lele mai Tonga pea, siʻi fakamālō atu ko hoʻomou helaʻia. ʻIkai, lele pē ʻa Tonga ia ʻi heʻene polokalama ʻaʻana, mo ʻene fokotuʻutuʻu. Ko tautolu pē ia ʻoku tau feinga ko ē ke tau ʻasi, ē? Hangē ko e hā foʻi palopalema ʻa tautolu ko ē ʻi heʻetau hiki mai ki muli ni, ko ʻetau feinga ke tau ʻasi, feinga for recognition. Ē? ʻOku ou sio au ko e meʻa ko ē ʻoku tau moʻua ki ai ko e wanting to be recognized. Ke pehē mai ha taha, siʻi Luseane, kuo tō atu hoʻo fai fatongia mei hena, mālō ʻaupito. ʻOku ʻi ai e ngaahi, ʻikai ke ta fakasītuʻaʻi heni Luseane ʻa e ngaahi ngāue lelei ʻoku tau fai, ē? ʻI muli mo Tonga. Ka ko ʻeta talanoa foki he ngaahi foʻi māfihunga ko ē ʻoku hoko ki heʻetau moʻui fakasōsiale, moʻui fakaenofo, moʻui fakaʻekonōmika, fakaako, ʻoku mālie ʻaupito, ē, ko e meʻa ʻoku mālie ʻoku pehē ni. Neongo e ngaahi teke, hangē ko e teke fakapolitikale, teke ke temokalati ange, mo e hā hono faʻahinga ui. Sai ʻaupito pē. Ko e ʻalu ko ē ʻa e kau ako, fanāfotu e ako, ʻalu ʻa e kau sipoti. Tau pehē, fakalakalaka, ngaahi ngāue lelei, fakalakalaka e ako, fakalakalaka e sipoti. Ko e meʻa ʻoku mālie hangē ko e poini ʻoku ke ʻomai. Ko e taimi ʻoku tau foki ai ki Tonga. Neongo kātoa e ngaahi meʻa ni kuo ʻosi ʻi ai e foʻi faʻunga fakaehaʻa, fakaesōsiale, fakaepolitikale mei onoʻaho e nofo ko ē ʻa Tonga. Ko e tau ō atu pē ʻo hū kātoa ki ai. Ē? Ko e tau ō atu pē, ʻe kei tuʻi pē tuʻi ia. Kei houʻeiki pē houʻeiki, kei fale ʻalo pē fale ʻalo, ko e foʻi meʻa ʻoku mālie ai. Pea tau kei kāinga pē tautolu pea tuʻu e haʻa. Ko e taimi ʻoku hoko ai ʻetau ngaahi meʻa lalahi, mo e ngaahi kātoanga anga maheni fakafonua pē, ngaahi kātoanga fakapuleʻanga. Te tau fakanofonofo ʻaki pē foʻi nofo ko ia. ʻOku ʻikai ke toe liliu. Ko kita ko ē naʻa te ako māʻolunga fēfē, pe ko e hā hono ngataʻanga, ko e pē nofoʻanga ia ʻoʻona. Ka ʻe kei fakanofonofo pē ki he foʻi faʻunga ko ē, kuo laulau afe taʻu ko ē ʻene nofo. Ko kita ko ē ʻoku te sipote ʻo ʻiloa, ʻi ai pē hoto nofoʻanga. Ka ʻe kei nofo pē ʻo fakatatau ki he foʻi faʻunga. Ko kita ko ē ʻoku lahi ʻete paʻanga ʻi muli, lahi ʻete foaki, mo ʻete ʻofa ki Tonga, mo e ʻofa ki he houʻeiki. Ko te ala ko ē ki Tonga, te te kei nofo pē ʻi he foʻi fakanofonofo ko ē ʻa Tonga. Pea ʻoku mālie ʻaupito ia, he ʻoku ne fakamahino mai kia tautolu ʻa e kei mālohi ʻa e foʻi faʻunga, tukufakaholo ʻa kitautolu neongo e ngaahi liliu, Luseane. Ē? Pea neongo e ngaahi fonua ʻoku tau ʻi ai, ē? Te tau kei ʻofa pē tautolu ki Tonga. Neongo ʻetau pehē ʻoku fuʻu lahi ʻetau tokoni mo e meʻa mo e tala mai ko e paʻanga ē pea ʻoku ʻikai ke fuʻu fakatokangaʻi mai ʻe Tonga. Taimi niʻihi ʻoku tau talanoa pē ʻoku ʻikai ke fakatokangaʻi mai ʻe Tonga ʻetau hela ia he tokoni atu, ē. Ke nau kiʻi lea mai mo pehē mai fakaʻofoʻofa ʻetau meʻa. Ka ʻikai ke taʻofi ia ʻetau tokoni ʻetau toki Tonga. Kei lele pē tānaki paʻanga ia, kei lele pē ka haʻu ha taha ia ko ʻetau ō tānaki ha kiʻi sēniti, kei lele pē tokoni ʻa e ngaahi kava club. Mahuʻinga ʻaupito e ʻū meʻa ko ia. Mahuʻinga ʻaupito he ʻoku fai e tokoni ʻi he ʻū potu kehekehe ʻi Tonga, ko e health, ē? Ko e ako, ʻapiako. Ko e ʻū ngaahi ʻapiako ʻi Tonga. Mahalo meimei kātoa e ngaahi ʻapiako ʻi Tonga. Ko e tokoni lahi atu ʻoku fai mei muli ni. Fai pē tautolu ʻi muli ni mo ʻetau fiefia, ē? ʻOku ʻikai ke fuʻu pehē mai ha taha ia kuo pau. Tau ō pē tautolu ia ʻo fai mo ʻetau fiefia, mo ʻetau manatu ki he ako, ʻapiako naʻa tau ʻi ai, ē? ʻOku ʻikai ke ha meʻa ia ʻia tautolu te tau pehē ʻoku faingataʻa. Kapau ʻe fai ha kiʻi kātoanga haʻa kolo, ʻoku hangē ko ʻetau fiefia ke tau lava ʻo connect, ē? ʻI hotau fakatoto ki he kolo ko ia pea tau ō atu ʻo fiefia, pea tau ō atu ʻo lī paʻanga ke ʻave ki he kiʻi kolo ko ia ʻi Tonga ke tuʻu ai ha laipeli pe ko ha hā he ʻapiako pe ko e tokoni e kiʻi ʻapiako primary school. Fiefia pē tautolu ke tau ō ʻai e meʻa ko ia. Ka kuo vale pē foki ʻetau kiʻi laulau. Hangē ko e talanoa Siua ko e tau kiʻi ngulungulu fakafeiʻumu pē heni. Ka ʻoku tau kei ʻofa pē tautolu, pea tau kei ō pē tautolu ʻo fai e meʻa ko eni neongo pe ko e hā. ʻIo, ko e poini mahuʻinga Luseane, he ko e neongo e ngaahi liliu mo e ngaahi palopalema hangē ko e talanoa, ē? ʻOku mālohi pea kei mālohi pē ʻa e foʻi ʻofa fakaemoʻui, ʻofa fakaeloto, ʻofa fakaefatongia ʻoku tau fai ki Tonga, ē? Pea ko e faʻahinga foaki moʻui ia, naʻe fatu pē mei onoʻaho, ē? Hangē ko e talanoa ko ē kia Fevanga mo Fefafa ʻi he talanoa kia Kavaʻonau. Ko e feilaulauʻi ʻo e mahuʻinga ange ʻa e moʻui, mahuʻinga ange ʻa e fatongia ʻisa ʻi he moʻui. Pea neongo e ngaahi meʻa kātoa ko eni ʻoku ta talanoa ki ai, mo e ngaahi fepakipaki, mo e ngaahi fekauʻaki, felātani, fekolosiʻaki, mo e felāvai fua e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e foʻi laumālie ʻetau fai fatongia. Tau kei mahuʻinga ange pē ʻetau fai fatongia ʻi muli ni, ki he fonua ko eni, ki hotau ngaahi kupu, neongo e ngaahi fetokaki. Pea pehē foki ʻetau fai fatongia ko ē ki Tonga. Ē, ko e foʻi laumālie ko ē ʻetau tuku moʻui mo ʻetau ʻofa ki Tonga. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku kau ia he makehe he tuʻu fakamāmani lahi ʻa kitautolu ko e Tonga. Ē, ʻoku ʻi ai e ngaahi fonua lahi ʻoku nau fai e meʻa ko ia ka ʻoku makehe atu. ʻa e anga ʻa e foaki moʻui ʻa e kakai Tonga ko ē ʻoku fai mei muli ki. Neongo e ngaahi palopalema, neongo e ngaahi palopalema ka tau ʻosi talanoa ki he ngaahi meʻa ʻanenai. Ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ko ē, ko e tau ō mai ngaahi palopalema ʻoku tau faʻa fie, ko e lau siasi, ko e lau lotu, ko e lau ako, ko e lau kolisi tutuku, mo e hā, mo e hā. Neongo kātoa ia Luseane, ʻoku tau kei lava pē ʻo ngāue fakataha maʻa ʻetau lelei fakalūkufua ʻi muli, pea pehē foki mo Tonga. Ē? Naʻe ʻi ai e talanoa mālie ʻe Siua he foʻi kulupu naʻa ku ʻi ai. Ko e talanoa pē ki he meʻa ko eni migration. Ka ko e kulupu ena ʻa e kakai fefine. Pea naʻe ʻi ai e fefine Kalisi naʻe ʻi ai. Pea ko ʻene talanoa ʻana ia ki heʻene mātuʻa naʻa nau ō mei he 60. Hiki mai mei Kalisi ki ʻAositelēlia ni. ʻO maʻu ʻenau ngāue mālohi, ʻo maʻu ʻenau moʻui lelei pea nau maʻu paʻanga lahi. Ka ʻi heʻenau foki atu ko ē ki Kalisi, naʻe hangē ko ē naʻe kei maʻu pē ʻe nautolu e anga ko ē ʻonautolu ʻi he 60. Foki atu nautolu ʻi he 90 mo e 2000. Kuo ʻosi liliu ʻaupito ʻa Kalisi ia, ē? Liliu ʻaupito ia ki he modern society ʻanautolu. ʻOku ʻikai ke nau toe fuʻu fai ʻe nautolu e ʻū meʻa lahi pea nau fakangaloki ʻe nautolu e ngaahi anga fakafonua lahi. Kae ʻomi ko ē kakai ko ē ki heni, nau kei maʻu pē ʻe nautolu e ngaahi anga ko ia. Mālie. ʻA ia mahalo ʻoku ʻi ai e meʻa pē ia ʻe ʻi he kakai ko ē naʻa nau hiki mai ki heni, neongo kuo tokolahi e kakai kuo nau mamaʻo atu nautolu. Naʻe ʻi ai, ko e ʻaho ko ē naʻa tau ō mai ki heni. Ko e anga ko ē naʻa tau ō mo ia. Ko e anga pē ʻoku tau maʻu ʻo aʻu ki heʻetau mālōlō ʻi he fonua ko eni. Talanoa lahi e migration ki he meʻa ko ia ke tau, taimi niʻihi ia ʻoku hangē ko ē ʻoku fakalakalaka e fonua ko ē naʻa tau ʻi ai. ʻI ai e ʻū liliu ia mo e fakalakalaka ʻi Tonga. Ka ʻoku teʻeki ke tau pehē, tau kei nofo pē tautolu ʻo tau ʻatamai ko ē mei he 70 pe ko e 80. Tau foki tautolu kuo mōteni ʻa Tonga ē. Kuo kiʻi kehe ʻa e moʻui ʻa e kakai Tonga. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fie lave ki ai Siua, ko e palopalema ko ē ʻa e toʻutupu ʻi muli ni. Ē? Ko e neongo talu eni mei he 80, 90 ʻeku ʻi heni. Mo ʻeku sio pē ko ē, ko e ʻi ai pē ko ē ʻetau palopalema, ʻoku lahi ʻetau sio ki Tonga. Tau ʻave atu ʻetau fānau ki Tonga. Pea ko e taimi ni ko ʻAositelēlia, kuo ʻave fakapuleʻanga ʻetau fānau ʻi heʻenau palopalema, ē? Mo ʻAmelika ʻoku pehē. ʻOku ʻikai ke u maʻu ki Nuʻusila ko tu. Kau mo Nuʻusila. Kau mo Nuʻusila, ē? ʻA ia. ʻA fakamālō. Hangē pē ko ē ha fakafoki atu e fānau ki heʻenau parents. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko he taimi ni, ko e fakafoki atu e fānau ʻi heʻenau tupu nautolu ʻi heni. ʻO fakafoki atu ki Tonga ke nau siʻi fēfē, ē? Fakafoki atu e ngaahi palopalema. Ko e ngaahi palopalema pē eni ʻo e migration, pe ko e fefolauʻaki ʻi māmani, ē? ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ia ʻo tokangaʻi fakalelei ʻetau fānau ke siʻisiʻi e meʻa. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ʻuhinga ko e society muli ni. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ai ʻoku toli mo fili ai e fānau ke nau fai, ē? Taimi ni ʻoku nau kiʻi, ʻoku ʻikai ke nau toe fanongo mai nautolu, ʻoku ʻikai ke nau toe ō nautolu ki he lotu. ʻA ia ko e liliu pē ia ʻenau migration ko ē ki heni. Ko ʻetau ō atu ko ē ki Tonga, ko ʻetau sio ki he fānau ko ē, ō ki he lotu he ʻaho Sāpate. Everybody, ō ki he lotu. Ko eni, siʻisiʻi ʻaupito e kakai ia ko ē te tau sio ko ē e fānau hono kei ʻave ki he lotu, ē? Mo tauhi ko ē ʻa e lea. Ko e meʻa lahi ia ʻoku fai ki ai e ngāue ʻa e community, ʻAositelēlia, ʻAmelika, Nuʻusila, ke pukepuke ʻetau lea mo e anga faka-Tonga. ʻO hangē ko ē ʻoku more serious ange ia kia nautolu ʻi heʻetau ō atu ko ē ki Tonga pe ʻoku fai ʻa e ako lea faka-Tonga. ʻOku lahi e lea fakapālangi ʻi Tonga. Ko ʻetau ō atu ki Tonga, ʻoku lahi e ʻū polokalama ʻe ko e letiō fakapālangi pē ia. Ē? ʻA ia ʻoku tau fakatokangaʻi ʻe tautolu ʻi muli ni, ʻoku tau fie hold close ʻe tautolu hotau Tonga, mo ʻetau lea faka-Tonga, mo ʻetau anga faka-Tonga. Ko e kiʻi observation pē ʻe taha naʻa ku fakakaukau ki ai, Siua. ʻIo, ko e tānaki pē Luseane, ko e ʻuluaki, ko hoʻo talanoa ko ē ʻanenai ki he, ʻi ai e ngaahi meʻa ia, kuo liliu ʻa hono anga fai ʻanai mo e moʻui ʻa e kakai Tonga. Ka ʻoku tau kei puke maʻu tautolu ia ki ai. Ē, naʻe talanoa ki ai ʻa Futa. Naʻe ʻasi pē ʻi heʻeku fakatotolo ʻi he 90 tupu, pea naʻe talanoa ki ai ʻa Palōfesa Futa Helu, naʻa ne pehē, Haʻu ia ʻo sio heʻene haʻu he 90 tupu, he kakai ko ē Tonga nofo muli pea ne talaange kinautolu. Ko moutolu ia ʻoku mou kei puke moutolu e ngaahi meʻa pē ko ē naʻa mou ō mai mo ia he 60 mo e 70. Ē? Pea naʻa ne hanga ʻo fakatātā ko tautolu ko ē muli ʻi he ʻaho ia ko ia. Pea naʻa ku hanga ʻo ngāueʻaki ʻeku fakatotolo. Naʻa ne ʻai e foʻi lea pē he tau hangē ʻoku tau nofo ʻi ha loto pula. He tau nofo. Perception balloon. Ko e anga ʻetau sio, tau sio mei he loto pula. He ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo sio ki tuʻa ki he foʻi moʻoni. Kātaki, moʻoni ko ē ʻo e nofo ko ē ʻi muli. E foʻi ʻātakai ko ia. ʻIkai ke tau sio tautolu ki hono loloto mo hono lelei. Tau sio pē ʻo ngata he foʻi loto pula. Pea ko e ʻū pula ko ia he fakalea ko ē ʻa Palōfesa Futa Helu. Ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku tau fai, fokotuʻu siasi, fokotuʻu kava Tonga. Tau nofo pē he ngaahi foʻi loto pula ko ia. Ē? Ko ʻeku vakai ko ē ki ai Luseane, ko e konga ia ʻe taha ʻa e anga ʻa e ngaahi liliu, mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻOsi ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe ai kuo liliu lahi ʻa e ʻaho ni. Talanoa eni ʻa Futa he 80 tupu mo e 90 tupu. Ē? Ka ko e meʻa ia ʻoku mālie ʻi hoʻo poini ko ia. Ko e ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku liliu ʻi Tonga, ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke liliu ia ʻe tautolu ʻi muli. Tau puke maʻu pē ʻe tautolu naʻa tau ō mai mo ia, tau eka mai e vaka ʻe 70 mo e 80. ʻI ai leva e ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo liliu ʻi muli, kae kei puke ia ʻi Tonga. Ē? Tefito ʻeku sio ki ai ko e anga ko ē ʻo e fuo mo e faʻunga. Ko e fuo mo e faʻunga fakaetukufakaholo ʻoku puke ia ʻi Tonga. ʻI he tafaʻaki ʻe taha. Ko e fakaikiiki ʻoku tau liliu ia ʻe tautolu heni, ka ko e tau ko ē ki Tonga, ʻisa, ʻoku kei tuʻu maʻu pē foʻi faʻunga ia ko ia. Ē? ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaikiiki leva ʻoku tau ō mai tautolu ʻo liliu heni, pea ʻi ai e ngaahi fakaikiiki ʻoku tau puke. Ka ko e tau ō atu ko ē ki he foʻi fuo mo e foʻi faʻunga ʻi Tonga, ʻoku liliu e fakaikiiki ai, ka ʻoku nau kei puke mai pē nautolu e foʻi fuo mo e faʻunga. Ko tautolu ʻoku tau hē holo, ʻoku tau ō mai tautolu ki he foʻi faʻunga mo e foʻi fuo ʻi muli ni, ʻo makatuʻunga ʻetau moʻui. Pea tau toki fakatupu ai ʻetau ngaahi kupu fakamanatu mai fakasōsiale mai hā fua ʻa Tonga, ē? He ko e ngaahi meʻa foki ʻe sio, ko e ngaahi meʻa pē ia ʻi hono uesia kitautolu heʻetau ʻalu mei Tonga, ē? ʻA ia ko ʻeku ʻui he kau fakatotolo niʻihi ko e parent country. Ko e fonua ko ē hotau mātuʻa, he parent country. ʻA ia ko ʻenau pehē ʻenautolu he ʻikai ke, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kakai ia mei ha feituʻu te nau taʻeuesia. Ko ʻetau talanoa ko eni kia tautolu Tonga, ʻoku experience pē kau ʻAfilika, ko e kau Kaliki, kau ʻĪtali, kau Siaina. Ngaahi meʻa tatau pē, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi meʻa ʻoku kehe, ka ko e most of it ko e meʻa tatau ai pē. Pea ko ʻetau ō mai ko ē ki Tonga, ʻoku tau fakatokangaʻi, ʻoku tau feingaʻi ke tau copy, ke tau fakatatau ki he meʻa ko ē ʻoku fai ʻi Tonga, ko e ʻuhinga ke tau ongoʻi hotau Tonga. ʻOku ʻi ai e ʻū meʻa hangē ko ʻetau meʻa fakafonua, ʻoku tau feingaʻi ke tau hanga ʻo faʻifaʻitaki ʻi heni. Taimi niʻihi ʻoku hala ʻaupito ʻetau faʻifaʻitaki, he naʻe ʻikai ke tau fai ʻe tautolu ʻi Tonga. Ka ʻoku tau ō mai ki heni ʻoku tau fiemaʻu ke tau faʻifaʻitaki ki he ngaahi meʻa fakafonua. Neongo pe ko e hā ʻene fehālaaki, neongo pe ʻoku pehē mai e kakai ʻoku totonu ke ʻai ē mo ʻai ē, neongo ko Tonga ē ko e kakai pē ia hangē kau matāpule ʻoku nau fakalele meʻa, pe ko e houʻeiki ʻoku nau fakalele hā, pe ko e hā ʻoku nau fakalele hā. Neongo ia, ka ʻoku tau kei ō mai pē tautolu ia ʻo siʻi feinga ke tau fai e ngaahi meʻa ko eni, ke tau ongoʻi ai hotau Tonga, ē? ʻAi ʻetau kiʻi faiʻaho, ʻai hono kiʻi kava, ʻai ʻetau mali, ʻai hono kiʻi kava. Pea neongo pe ʻoku fēfē, ka ko ʻetau siʻi feinga ia ko ē ke tau pikipiki ki Tonga, ē? Pea mahalo ʻoku, ko e kakai ko ē ʻi Tonga, ʻoku nau understand pē mo nau mahinoʻi ʻa tautolu ko eni ʻi muli. He ʻoku nau siosio mai pē foki ʻo pehē mai, ko ena naʻe fai ʻenau ʻa e meʻa e kau ʻAositelēlia, naʻe fai e meʻa e kau ʻAmelika, ē? Pea ʻoku hangē pē ia mahalo ko ʻetau sio ko ē ʻe sio ki ha mātuʻa. ʻE fai ʻe he fānau e ngaahi meʻa te nau malimali pē ʻo pehē, siʻi. Neongo ko e siʻi fai ʻe Luseane meʻa ka ʻoku tau fakaʻofaʻia pē, ka ʻoku tau fiefia pē, feinga, ē? Feinga ke hoko mai pe ko e fehokotaki mai ki Tonga. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai, ē? He neongo ko ʻetau taimi ʻoku kiʻi ʻalu hake. Ka ko e ngaahi meʻa pē ia te tau experience pē ʻe tautolu Te tau sio pē tautolu ki he ko e anga pē ia ʻetau hiki mai ki muli. ʻE ʻi ai e meʻa te tau fai ʻe fuʻu fehālaaki ʻaupito. ʻE ʻi ai e meʻa ʻe fai, ʻe tau fai, ko e tonu Pasifika pea sio mai ʻa Tonga nau proud he ko e kau Tonga eni ʻAositelēlia, ʻoku nau fai e fuʻu ngāue ko eni pea ʻoku nau ʻikai ke, kae hangē ko ʻeku lave ʻanenai. Hangē pē ʻa Tonga he tau mātuʻa, ʻetau nofo ko eni muli. Tau fai pē fanga kiʻi meʻa mo tau fakasiosio atu pē pe ʻoku nau fiefia mai, pe ʻoku nau ʻita mai, pe ʻoku nau hā, ka ʻoku tau fai pē tautolu. He ʻoku taimi niʻihi ʻoku hangē ko ʻetau mātuʻa, neongo te ʻiloʻi ʻoku te fai ha meʻa ʻoku hala pea ngaohi ai tautolu. Tau kei ō pē tautolu ʻo ʻai. ʻAi pē tautolu ʻetau kātoanga ko ē, neongo e fokotuʻutuʻu ia ʻoku kiʻi hala. Ka te tau fai pē tautolu ko ʻetau lelei taha pē ia ʻoku tau feinga ke ʻai ʻaki ʻetau kiʻi meʻa. Ko e lelei taha pē ha kiʻi fāmili ʻe feinga ke ʻai ʻenau meʻa ke sai. ʻA ia mahalo ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakakaukau ki ai. Neongo ʻetau palopalemaʻi heʻetau hiki mai ki muli ni, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou mahuʻingaʻia au ia ai, ko e feinga pē ʻa e kakai Tonga ke nau fai ʻa e ngaahi meʻa ke kei ʻilonga pē ko e Tonga ʻa kinautolu. Mālie ʻaupito Luseane. ʻOku hangē ko e lea, ko e foki e lea pē, ko e akoako sope, ē? Pea ko e ʻuhinga e akoako sope, ko ʻetau fāfā pē, taimi ʻe niʻihi ʻoku tau ʻilo, taimi ʻe niʻihi ʻoku hangē ha tau fāfā ha poʻuli lōloa, ē? Pea ko ʻetau nofo ko ē ʻi muli, ko e poini ko ē ʻoku ke ʻomai, ʻa ʻetau feinga ko ē ke ʻiloʻi, mo ʻetau feinga ke kei mahino ʻoku ʻi ai hotau Tonga, ʻoku tau kei kau ki Tonga, ʻoku tau kei ʻasi ko e Tonga. Pea hoko foki e ʻū meʻa lahi ia. Hoko foki e ʻū meʻa ia hangē ko e ʻalu ʻetau ako ke langilau. ʻAlu ʻetau sipoti ke langilau. Kātaki, ʻalu ʻetau lotu ke langilau. Pea ʻoku ʻiloa tautolu ʻi māmani he ʻaho ni, ē? Ko e meʻa leva ʻoku tau feinga ki ai. ʻIo. Kātaki. Ko ʻetau feinga leva ke fakamahino, ko e ʻuhinga he ʻoku tuʻu kātoa e ʻū meʻa ko eni he langilau. Toe tuʻu mo ʻetau faihia mo ʻetau pauʻu he langilau. Ka ʻoku tau vilitaki pē ke ʻomi e ngaahi meʻa lelei ke mahino ko e Tonga kitautolu. Ē? ʻIo. Pea hangē ko hoʻo lau, tau akoako sope. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fai e ngaahi meʻa, hangē pē ko hoʻo talanoa. Sio mai ʻetau mātuʻa, ko ʻetau mātuʻa foki ko Tonga, ē? Sio mai ʻetau mātuʻa mei Tonga. ʻŌ, sai, mālō Siua mo Luseane, fakaʻofoʻofa ia. Pea ʻoku pē ʻoku tau fai ʻetau foʻi meʻa. Kuo ʻova ia mei he meʻa ko ē ʻoku tau anga maheni ki ai. Ē? ʻI ai e ʻū meʻa, tau fai ʻetau foʻi kātoa maheni. ʻAlu ia, fuʻu heva ia mei he langilau, mei he meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻi Tonga, mo ʻetau meʻa ko ē fakafonua. Laka e meʻa houʻeiki. Laka ia ai, pea laka ia, pea ʻoku ʻikai ke mahino ia, pe ko e hā e foʻi ouau ko ia, pe ʻoku ʻalu ki fē. Ka ko e anga ia ko ē ʻetau fiefia mo ʻetau feinga ko ē ke ʻiloʻi. ʻIo. Ke kau he lau, lau he kau, ē? ʻAupito, ʻaupito. ʻOsi ʻi ai ʻetau foʻi lea ke kau he lau, lau he kau. Pea ʻoku tau sio, Luseane, haʻu foki e ngaahi meʻa ʻi YouTube mo e ngaahi kātoanga, mo e ngaahi ouau, mo e ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi talanoa, pea ʻoku fakaʻofoʻofa. Manatuʻi foki ko e meʻa lahi, Luseane, naʻe ʻikai ke tau anga tautolu ki ai. Naʻe ʻikai ke tau anga tautolu ke tau talanoa pehē ʻi Tonga. ʻIkai ke tau anga tautolu ke fakafōtunga ʻetau fakakaukau. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fakafōtunga ʻetau fakakaukau lelei. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fakafōtunga tautolu ko e ke ʻuhinga ia pe ko e ʻuhinga ki he hā. Ē? Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fai ngaahi kātoanga lelei. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau fai tautolu ngaahi kātoanga, ko ʻetau sio atu ki ai, ʻoku ʻikai ke mahino ia pe ko e kātoanga faka-Tonga, pe ko e kātoanga faka-Haʻamoa. Ē? Pea ʻoku lahi ʻeku sio ʻaku he ngaahi kātoanga ʻoku tau fai he ʻaho ni. ʻOku takataka ʻalu faka-Haʻamoa ʻetau kātoanga ʻatautolu ia, ʻoku ʻikai ke toe mahino he ko e foʻi kehekehe. Ko e kātoanga ko ē kau Haʻamoa, ʻoku ʻalu ia, pea ʻoku ʻalu e fiefia ia, ʻoku ʻikai ke toe lava mapuleʻi. Ē? Ko e kātoanga ko ē kau Tonga, ʻoku ʻalu e fiefia ka ko e ʻuhinga ko e fakaʻeiʻeiki ko ē ʻa e society mo hono hierarchy. Pea ʻoku lava pē ʻo mapuleʻi ʻi he tukuʻau mai ngaahi senituli. Fiefia pē, fiefia fakafeʻunga, fiefia tangutu pē, hangē ko ʻetau lea, ē? Ko e ʻaho ni, Luseane, hangē ko eni, hangē ko ʻeku sio ko e meʻa ko ē ko e tauʻolunga, kau ʻoatu e foʻi meʻa faka-Haʻamoa ʻoku tau hanga ʻo ʻomai, ē? Ko ʻetau ʻomi tautolu e foʻi meʻa faka-Haʻamoa ko ē, ko e tauʻolunga, pea tau teka holo, pea tau tokoto e tokotaha, kae tuʻu e tokotaha ʻi tuʻa, mo e hā, mo e hā. Foʻi meʻa ena ʻe toputapu ena, ʻikai ke fai ia he fakaʻeiʻeiki ʻo ʻetau faiva mo ʻetau tauʻolunga. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻeku talanoa, ʻalu ko ē ʻetau faʻa fai e ʻū meʻa, ʻalu tautolu ia faka-Haʻamoa. ʻIkai ke toe ʻilo ē ko e foʻi kātoanga faka-Tonga. Sio atu ko e foʻi kātoanga UDP, pehē au ko e kau Haʻamoa, tā ko e kau Tonga. He ko e hā? Tau fai ʻe tautolu e foʻi kātoanga fuʻu heva ia, ʻikai ke tau toe lava tautolu ʻo mapuleʻi ʻa hono molumalu mo hono fakaʻeiʻeiki. ʻO aʻu ki heʻetau teka noaʻia holo, ko e meʻa ena ʻe tapu ia ʻi heʻetau tauʻolunga, ʻena ʻe fakaʻeiʻeiki. Ko e kiʻi fafine ʻoku ʻikai ke nau teka holo nautolu ia he kelekele mo e meʻa, soka pehē holo ʻi heʻetau ngaahi faiva fōngolo. He ko e houʻeiki fafine ʻoku nau fakaʻeiʻeiki. ʻOku ʻi ai ʻenau faiva, ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi haka, ʻoku fakaʻeiʻeiki, he ko e fefine. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke te toe lava ʻe kita tala ʻa e foʻi kehekehe he tangata mo e fefine ʻi heʻetau ngaahi kātoanga, ʻi he fiefia ʻo tō ki tuʻa. Pea ʻoku maumau leva ai e fakaʻeiʻeiki mo e molumalu faka-Tonga ʻo ʻetau faiva. Ka ko e meʻa foki ia, ʻio. Ka ko e meʻa foki ia Siua, ʻoku ou fakatokangaʻi au ia kuo acceptable ia, ē? ʻI heʻetau meʻa he taimi ni, ʻa e fiefia ko ē ʻa e finemātuʻa ʻo tokoto he kelekele. Pea ʻoku ou sio au ia ʻoku tali lelei pē he taimi ni kuo ʻosi liliu, ko e ʻuhinga eni ko eni ʻeku talanoa ʻanenai kuo liliu hotau society ʻi Tonga mo muli. Kuo lava leva fai e meʻa ko ia, ka ʻoku ou sio atu Siua. Ko ʻetau sio ko ē kia tautolu Tonga. Most of us ko ʻetau ō ko ē ʻo DNA kuo ʻasi hake hotau toto Haʻamoa. Pea ko e hā e meʻa ka ʻikai ke tau fiefia faka-Haʻamoa ai, he ko ʻetau angaʻi faka-Haʻamoa, ko ʻetau toto faka-Haʻamoa. ʻOku ʻikai ke sio atu au ia ʻoku ʻi ai ha palopalema e fiefia mo e ʻova ko ē e fiefia. Mahalo ka lavea ha taha ko e meʻa ke tau fakatokangaʻi. Ka ʻoku ou sio au ia ko e taha ia e ngaahi liliu ko eni ʻetau talanoa ki he modern society. Pea ʻoku ou sio au ʻi Tonga ʻoku fai pē meʻa ko ia ʻi Tonga. Ka ʻoku lahi ange hono fai ko ē ʻi muli ni, ē. ʻA ia mahalo ko e ngaahi liliu pē ia te tau expect, he liliu ʻa e taimi, mo e ʻasi ko ē, he ʻoku talanoa ko ē ko e ʻasi faka-Haʻamoa, ko e ʻarau ia DNA, tā ko ē ʻoku lahi hoku toto Haʻamoa, ʻoku ʻi mahalo ko au ia kapau naʻa ku poto he tauʻolunga te u kau au he kau teka holo ʻi lalo he tauʻolunga mo e faiva mai e houʻeiki. Kae kehe. ʻIo, ko e meʻa ko ē ʻa Luseane moʻoni ʻaupito ʻetau fekauʻaki fakaetaʻataʻa mo fakaetoto. Ka ko e anga ko ē foʻi puleʻanga hau ko ē mo e puleʻanga fakatuʻi ko ē kitautolu. Naʻa tau ʻomi ngaahi meʻa ʻo ohi ke tuha pē mo e anga fakaʻeiʻeiki hotau society. Ē? Mahino ʻaupito e hangē ko e talanoa, pea ko e uesia mai kitautolu he kau Haʻamoa, ʻenau hū mai, ē? Hū mai pē he kamataʻanga ʻia ʻAhoʻeitu, hū mai ʻi he Tuʻi Kanokupolu ʻia Ngata, ka naʻe kei hanga pē heʻetau faʻunga ʻo ohi mai. Ke mahino pē ʻa fafine ʻenau fakaʻeiʻeiki, mahino ʻa tangata, pea mahino e ngaahi faiva. Pea ʻomai ngaahi faiva faka-Haʻamoa ʻo liliu hono ngaahi konga, ke kei maʻu ʻa e foʻi molumalu mo e fakaʻofoʻofa. Ko e anga ko ē ʻeku vakai Luseane, ko e lau ʻa e kau filōsefa ʻoku pehē. ʻOku ʻikai ʻuhinga hono fai he tokolahi ʻo e kakai. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga hono fai ʻe he houʻeiki, ke pehē ai ʻoku sai e foʻi meʻa ko ia. Ē? ʻA ia ko e poini ia ko ē ki he meʻa ko eni ʻoku ou fie tānaki. Kiate au, ʻi heʻeku mahinoʻi ʻetau tukufakaholo, mo e anga e meʻa ko e faiva faka-Tonga, mo e anga e meʻa ko e hā ko e foʻi lea ko ē naʻe, ʻa e meʻa tuʻu faiva, ʻa e arts, ʻa e foʻi lea naʻa ta hanga ʻai ki ai, meʻa tuʻu faiva, ʻa e arts, ē? Ko ʻeku sio ko ē ki ai, ʻoku ne hanga liliu lahi, ʻoku ʻalu leva ʻetau faiva mei heʻene fakaʻeiʻeiki mo e fakaʻofoʻofa molumalu, ʻoku ʻalu leva ʻo hangē ha foʻi koniseti ʻi heʻetau ʻalu ko ē ʻo heva ki he foʻi tafaʻaki ko ia. Kae kehe Luseane, ko e anga pē ʻa ʻeku mamahiʻi mo ʻeku fakatokangaʻi ʻa e ngaahi. Ka ta foki mai pē taua ko e meʻa lahi ia. ʻIo. Ko e ʻuhinga ko e tatā ʻi vā. Ko e taimi eni kuo mei ʻosi. Pea neongo Siua hangē ko ʻetau talanoa ko ē he taʻu ko eni. Neongo ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ia ʻoku te sio atu kita ʻoku taʻefeʻunga. Pea ʻoku tonu ke ʻoua ʻe fai. Pea ʻoku hā. Ka ʻikai ke lava ha taha ia ʻo control ʻa e liliu ʻa e taimi, mo e liliu e ngaahi meʻa ʻoku hoko, mo e liliu e ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa e kakai ko eni ʻoku omi ki muli ni. Pea ʻoku ʻalu atu leva e ngaahi liliu e niʻihi ʻo impact pē ʻi Tonga. Tau ō atu ki Tonga kuo liliu ʻa Tonga, ē? Lahi e meʻa ia kuo hoko ʻi Tonga naʻe ʻikai ke hoko ia kimuʻa. Kae kehe, ko ʻetau sio pē eni, mo ʻetau talanoa ki he ngaahi meʻa ʻoku ne uesia ʻa kitautolu, ʻa e kakai ko ē naʻa tau ō mai ki muli ni, pea ʻe kei uesia pē tautolu ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu. He ʻoku tau mamaʻo mei heʻetau parent country, pe ko e fonua naʻa tau tupu hake ai, pe ko e tupu hake ai ʻetau mātuʻa, pe ko ʻetau fanga kui. ʻE kei pehē pē ʻo aʻu ki he ʻosi. Kae kehe, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki he polokalama, ko e kapau ʻoku toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke add in mai Siua ki he talanoa ko eni ke fakaʻosi ʻaki he pongipongi ni. ʻIkai. Kuo ʻosi e 12 pea ko ia kuo hoʻatā leva. ʻIo, ʻikai Luseane, fakamālō atu ki he lava lelei ʻo teuteu mai ʻeta polokalama. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai, moutolu ko eni mou kau he tānaki mai ngaahi fakakaukau, fakafetaʻi ʻa e kau mai, mo e tānaki mai ngaahi fakakaukau, ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea fakatauange pē ko e tātālanga, mo e felingiaki fakakaukau, ʻoku mau faʻa fai atu mei he ʻUnivēsiti Loʻau ʻe tokoni kiate kimoutolu. Kae mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.